Avoy, cách cái gì? Oh, yeah, that's right. Mami, harusnya mau utus dalam malota setepi. So from Malone, the tattoo is Griso for Talofa Samoa for the fan to il Pia Mafaf for my tattoo to know the town foe. Ole Talo Leas Ferrele, Ole Salon Louis Fulimba, the Leo Massina, or you lie on the native sang, Lua Fe Louis Fulmalima. Malole, hello, so the tattoo to know, Malovoile on the side, Malole Pale. Leo went down to the Mailita, Fob, the Data, the Toa, and the Lila Dua, while Mayalo, Josefua, Ya, Seola. Ale to tol nei ale to epi si o fongo Samoa fa Talofa tu atu lo lima tu Milo wow that to fa Talofa le Data. How are you this beautiful Friday morning? Mana ia le nei tai ao pe a whai orana ua usu ia whai mai eisi nau wha malo stino. Mai mai si ngau sumpa le tai ao. A talavatu i le pula ono, le motala i se la whai. A talavatu i le sunga ia mai lolonga, ia mai se ia o nei tātou pānga masani. Talavatu le sunga ia mau malo, good morning. Mau malo le tai ao, a mai le tai ao. Vai ma singa lua foi le kau mawai singa fu le tai ao. Ho ngi ma kele a savali a foi ngale savali ia kau foi nga lua foi ngale maulima mai savali a. Adalvat foi ai la tolo ma futa mai longa o le pega te fai langi. Le si o fonga o Samoa 2AB. Longa le tatou Facebook page na we mai mo mai ai, ma se foi longa le tatou YouTube channel. Ma lo ale se fo mo le tai ma lo fo le langi mama. Ne so na tatou pa anga lo fa na fa fo mai tu tu le moa, ma se foi yo le ata te kalau. Malo ni Talofa ni, malo a le uso le tai ao. Ao le utatu o lia se lua se furu lima. Ala masina o iulai o ni tusanga lua o lua lima.
Vai ane lau kalena, pi isa appointment on le aso, appointment on le mai, sa appointment sa furitanga, sa appointment sa fatalanoanga, o me umana tau nei titulo ia lau kalena. Ya se ane le vai lo off au li falelei, vai lo off le ngai off nei po lau off tino. Mai mane tua po le aso nei pe a fai e ini toninga vo i le aso o ofisa ia fale fai ngā luenga. Ai po le ala utoninga i me ange we langu mu mai ale lo langu be makale so ala ifa manatu masani mo tatou tangata fai ngā luenga mo matou ia le fana wa onga u te lola so muri nei nisi o fana wa onga le lava tu wa ngala malo ai o nisi o onga pio anga tu ma onti private school si at the university pio la so muri o onga le ua fa pena na fa i loa no mea i le fa iunga le kapeneta pe ona fonga ina le sui pa le mia i la via na vi le fa iunga le ua nei ua toe tolo po le toe a o onga mana tua mai o le vai aso nei tauna e ia onga pe ta ia nei na mai le fa silanga le vai aso te nei le fisa wa onga ia mai le tu sai le fautuanga le sui fu maloloina le alana toe tolo po ai i le vai aso fu tauna e ia onga pe ta ia nei ina ua fono le kapeneta na fima ua fa mauni ai le activate ia po le faonga ina ai o le unanga fo ilele mo fa lave tupu fa fo sei po le NEOC le ala ua fa pena ona o mai nei le fa unga le kapeneta ina ua fa unga fono ina ila na fono tanga ila so na fi ua toe tolo po ai le toe a o onga lona winga o lea o le a toe tapunia pe fa wa woi fo ile tuanga onga ile mai asa fou ile saunoanga la fionga ile sui pa le mia tausi o le malo tausi le o fa ai lo ai o a o uma le fo ilana toe mai fo se fa si le silanga alo ia alle officilio pule ngal mtanga luenga onga manga no ua fa ai lo ma fa manino ai le o pito tasi ua na o onga le malo o le ua fa pena ona tapunia a onga umalava a onga le malo a onga tuma oti a onga i kalesia patasi ai ma onga matata ese ma onga universite o le tatu tino o lona winga a matatu le vai asofou o le afa pena o le tapuni ai a onga se ia o atu i le aso freile o na tatu toe whaatalitali fo i lea i se isi whai unga mai le kapeneta e tusai ma le whaawawina po le toe whaawawina o le tapuni a peo a onga o mafuanga ona o le pipisia i o le wha mai o le tenki fiva po le fiva po naivi. Talofa, good morning to you all who are listening to your Radio 2AP. In an 8 hour, this is a beautiful morning. Alofa pena lava on mai mo mai le tatu utino ilonga penga fam talanga le Facebook page mai se foi le tatu YouTube channel ya mai se foi le tulanga lo le tatu tutu on Radio Sino ya malunga o tatu le to le famo ya pena foi ma le tatu amo le lima fa o amo le tabla wati o tuipi o le ua tos furu lima minuto o le tala le o le fitu le ua tatu i se mai wana wina to tatu tala o le tau. O le talo le tau wha wina no fisa le vai tau le penisula mreno o le lima tono se fulu. O winga le tau o se vaenga o peo ma le ea o lo ta oto ne ilunga o Samoa. Mai au mai ai au matimu a fia ila tunu inisio taimi. Au se vai ngai le vai ngai ma tu sifo fale fa a pia ngai o timonono se sa e sauti sifo
ale pata sa fata si umu malefanga. Woa mana itimu e to ulu va masolo ai fa apena i wila mawhai tili e ono iai i nisi o vaenga. Ole motele sala vai fa mai sae matu sae sala longa i sala aula matu sifo a vao ia sau fale alupo saute palauli latanga ina iafu. Woa mana itimu e to ulu va masolo ai fa apena i wila mawhai tili e ono iai i isi o vaenga. Talo tau mga te whale o Samoa. Pautuanga mo o ngā sami wa wha maalusia nei mo ngā te whale ma o ngā sami umaulea tinu. Pautuanga mo o ngā sami wa wha maonia nei pe wa wha maalusia mo ngā te whale ma o ngā sami umba o Samoa. O ngā te whale ma o ngā sami mātu mo la so e angi maalie ma le lautasi savili. Malosu savili e 5 kilomita i le itula. Ngalu mauma o ngalu e lua i le lua tesi ma le 5 mita na maulunga. Telo fa pena vo i le ngā te whale i saute. Le voi fa pe mai angi maalia ma le lautasi savili 5 kilomita i le itula. O ngalu e lua i le lua tesi ma le 5 mita lona maulunga. Talofa, good morning once again. Here's your update. The weather forecast issued by the Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. this morning. Situation: a weak trough of low pressure lies within the vicinity of Samoa, with associated clouds and few showers affecting the group at times. For Upolu, north to northwest, Falefa, Apia, and Manono, east to southwest, Alipata, Safata, si Umu, and Lefanga. For today, cloudy with some isolated showers and few thunderstorms, likely in some areas. For the big island of Savai, east to northwest, northeast, Salilonga, Saliaula, northwest, about to Sau and Falalupo, south Palauli, Latatuna Yafu. Cloudy with some isolated showers and few thunderstorms likely in some areas. Here's our look for the marine weather forecast for today. Marine advisory is now in force for all the coastal and marine waters of Samoa. For northern marine and coastal water, today, wind direction, light and variable winds. Wind strength, 5 to 15 kilometers per hour. Waves and swells of 2 to 2.5 meters. And the southern marine waters and southern marine and coastal waters, the wind direction, light and variable winds. Wind strength 5 to 15 kilometers per hour, and waves and swells of 2 to 2.5 meters. Ole temela wan titos fulu minuto to turn a tale ole fitu na data fo na data ma to go viola so Friday. Oh
la mai le sunga tola e telo vole pensare da giallo mai ai la wa tu la mali table one tea to e pile what to minuta na to ta le to la fitu ni ta out fa mo le ta fitu ya ona fa fonga le ta tu tino ia tanto telefon ilo na ulo fa sere wina ba tal vatu Nisio nei tātou pāanga whaafonga na rei tāo a mai o tōna rei tāo ia manatu na o mai a si na whaasiringa malong si nei buti o tāo ia wa fo ia le amatai o ngā luenga mawhau na nei anso mai a tātou whaafenga lea mai le papa se ea fo mai teine fo mai basi so lea ma tātou telefon Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o le awa aia se whalea o ngā fou I ele o tufulele, o le ata leo taulele ua wawala mai, o le whailonga fo o le taunu o le wha moe ua lewa na moe miti I ai le afio anga, o le ua whaapa ia ina le ele e tusalona te le ma le ono anga le fitu eka, o le a fausi ai whalea o ngā mua whanau. I le whaatara noanga ma talafou mai vai whanua, na saunu ai le afio ngā le teitai whanau, o le komiti I amata a wha sa eni le atupu e. O le tasi leo manu lauti o lo I te tono fuafuanga lo luma maua le afiu angale nei, na saini e le tusanga lua whelua se fulu mani tolu. O le tino mai o le fuafuanga, na toi whalelei ai le vaita e le afiu anga, le ua fo I mamata anga I lona a ai, e le ngata I lea o le iai o le vaita mawha, I vaenga e le ia o iai. Ai o le vai asole nei,
ua a matai la asanga mo le langolango ina o le soifua o ina o whana o le awhiuanga o le whasoasoani lava lea i le maua e whana o Samoa o le poto saralau. O tā pinanga nei, na tangi lava i lima, e peo na saunua le awhiuanga i a mata a wha. E le ngata o le whale a onga preschool, e iai ma le whale a onga o le primary school. O lo iai le wha moe moe e a fo e te tauna whātua i fo i ma se computer lab mo le a onga. Ia e iai tonu ma le malai ta alu. Ia o lo iai ma le fuafuanga e whātua i ma le ma se hall la poa. Ia awa lava ia fuafuanga aro mao le ale nuu nei. Ia awa ia awa suinga o onga le tau. O lo iai le wha moe moe atu la i main wha fitau li suinga o onga le tau. Ia o le whadeptanga lea mo le nei nuu. Awa e mamao mai ia mai le ngata i whale. Ia wha pefo ia pe e sentau mai ei le fioanga nei. O le suaina o le whanua, e se laulua se fulua wheta la le se leni sa whaalwina ai. Ai o le temi nei e le itusi e ina to le whalea unga, ma o le a ave fo i tau le sanga inisio kamupani ma whaala putuputunga mo le wha moe moe. Na saunua fo i mata a wha, o le tau malo le nei e eita le ni tau i ta longa, ai e leo iai ni malai ta alo e wha atino i nai. O le malai ua fuafua nei i le whanua le nei, o le a tali ai le mana unga. Ua sainia le malianga i le vao le afio anga ma le kone karate, o le ana whamana ngā ruenga. Nei, sila ma vava ai. E le whai ngofia ngā ruenga o lo whia ngai ma tua. O le tātou nu. Ia tātou gali alam whanau o le e a onga. Vava ai pēr ma vava ai pēr. Timu ia la ina. E le ngata i lea o matua. E mo mori to e a ami. E le whai ngofia. Nā o tō sila fo ia i loi. I whale a onga le utuali. Ia o le whale a onga le sa tau la mua i tātou. Ia betai, ia. E leo tu sia i tātou. Ia, o le alama tātou ngaru e tau whai. Ina ia fausia sa tātou whale a onga. O le mafu anga na. Wa, e aisa tō whā ma te whau tau tanga. Ia, e ao lava o na tātou ngaru e. E fausia se whale a onga. Wale o ina o alam whana. Ma ia whai ngofie mo mātua. O te fulele o le alava o tino ana tina e, mo le manuia lau tele, o na lava tangata. O le whinau, o na sai ma le wha mao ni i teimi o tole ninga, o le tauile o ngā ruenga ni tau mawhai iai ina ia au sia se tūlanga mawolunga, e le ngato le tāpua inga a inga ma le atunu ai meisio le miti, ina ia maua ni pine aureo mo Samoa. O le langona le fia ma le whaatau wa ai luma o le atua ina ua whaamanuia ina nisio whanau le taalonga o le si o me mafa, i pine aureo ta i tolu e peo na whaamanuia ina ai, le li o John Duffy ma le tamaitai o se i Miss Towers, i taalonga la i tere Pasifika le ana whaatino i palau, i le tawusanga nei. Na whaailoa le tamaitai a se ine, i le whailo inga matala fau mai wai whanua, o le nei taalonga e le i mawhau wina o le aia fia iai, ma ave ai o ia ma ave fua le atunuu, ai pei tai o rona uso na tua lalo i a teia, ina ia whaamalusi e whaile taleni. Mo le sirafia o le tamaitai le neo se i Miss Towers, e se furu ma le fitu tausanga, ma o le uso o le tasi fo i tamaitai tauta ua i Samoa, i le taalonga lava le nei, le tamaitai o whenga i Miss Towers, o le taimi mua le nei ua aua i le tamaitai a se i nei taalonga la i tere Pasifika, ai ua mata ina na tamu whenga, ma ua ipine au e tolu i le mamafa e fitu se furu fitu kilo kalama, i le vaengo tamaitai. Na fasiringia fo i talafou mai vai whanua, le tauri a lea sa ia mawaina le whailonga whaapitoa i taalonga uma le Pasifika, i le tupawa li ima ia whailoa ai, le langona whaanga e tia ia te ia ona i whailonga na ia mawaina, na saunua John Duffy, o le naunau ta inga sa ia te ia, ina ia mawani pine auro a wale tapua inga e le ngata ilea o le tawivi, ina ia si itia le tūlanga e o iaia na tamu whinga, na ia saunua foi e le eni whaafita o leo leo whianga ima i la taupau lava o le koleni malosi, ma te talo i le atua e fua i atu le malosi, o le tāsira nei o whaanga tama i Samoa, ua ngia i le fua le atunu u, e le ngata le Pasifika, ai o le lalalangi a toa. E faulo na ofia tui whainga whaapolokiki ma le tau ai i le tofi whaipule o lona i tūmalo, ai ua muli maule a fionga i a mata a whaa sa eni le atupu e, o le loto ma walalo, e languna i le toa le loto e tūlai.
Na ia sau noa le whelo inga ma talafou mai vai whanua, o le tausanga ea wheiwa sa lau fitu se fulu tolu, na ngatai le sa watu o se sui o lona fio anga i le tofi o le itumalo, ma ua iai fo i le loto ngatasi, o lona fio anga o tufulele, ua o le taimi ua ala ngā te tau wai le wha aua wo le vaenga, e tawala atu ilana fionga. O vaenga te tele o lo sila ia i pe atu si a au le to tele o le itumalo o sa nganga numera 4, e tūla i mailana fionga le foe, o le wha le leia leo atu ina e te tele pe o le eletise ma le sua vai. E le ngata i lea o le tū jawa o unga, e pei ona iai le wha ama i te ua a mata i le ngadwenga, o le whalea unga i tufulele i le nei vai aso. E le ngata ia o ngā mata, ia o a unga tūlanga lua, ia o Police University, ia ma o ngā whauau, o le nganga ato le fufuanga, i na ia fisota i le wha mama venga le ua unai me le Samoa potu. Ia o ngā fua umai, alo ka whanau umai ia la o ngā whataitai se ia pa ia University, ia po o le free grant, le uwha ingoa i le Samoa potu. O le tūlanga fo i le miliona. Ia o i ngā le wanga waa ai, ia i lato ua ausia, ia a o ngā maulunga po o le University. Ia e se 4% le whaanganga mai, ia i le tatou tupe fo e miliona tala. E whamatu mo i lato e ausia le vaenga le University. Na ia pa ia fo i le tūtau komiti tū ma le whaatawa ino vaenga whaaleanga nuu. O le tasi lea wa fiu anga na mata ina na teunga i le vaitaimi o le whanutanga, e ta itai o malo le taupulenga, i le tausanga lua whilua se fulma le wha. Ia wha marusia, ni a lato wase singa, ia ka koe fo ian me kuai. O le kunanga o le ngata i lea. Ia ngā lulu e whaatasi marim whai pule o a fio ngata i tasi. O le ngata i lea, ia o le tūlanga fo i mantua o nei lo matou sa nganga wha. Ia i tū fo i ngā leo le tepe o le talatu. Sila fia ia i o ngā ele ia pe o le whatitu, o le tofu ola, e ile vai tau tofu ola. Pe o i le sa to e tau nuu mai le au sore o pai a tea po i lala. Lea na ola ila ngā aso Samoa, o le pine wha maura tala, e sua whai e lua, le tonu tufureli, pa ia tea, ma pa ia la. O le isi tū o le tū tau talunga, ma e se fulu tau sanga o tau tua le awhionga i amata a wha i le ofiso tiute, o na se elea i le kamupani waa a le PFM Brothers, ma au na i mole lua se fulu tau sanga. O le taimile nei ua wha au ngā lavalona to mai na maua mai i le ngalue ai le ofiso tiute, e whaatamu e aila na pisinisi, e nafa ma le kilia ina o loa e au ina atu i atunu i whafo, pe au mai fo i tutono le atunu u. O mata a wha mo le sila fia o lo tau ba i lalo o le wha amalo le vaenga wha upu whai, o le Samoa poto, ma o lona fina ngalu, o le alava le tali o le a au maia le atua e ala mai le whainga filifili ngā sa nganga numera wha, o le a ia talia i le loto mawalalo. Talafou nā mo le nei vaenga le aso, manuia telefua fuanga o whianga i ma le atunu u. Ua whafonga le tātou tunu i le whapuponga o tātou telefou, tāpina i nā le vaenga o telefou, ai nā whonga nātu o le sunga e amatau e nei sāko. Tā whafonga i le whaitawina po le toa winātu o tātou telefou i le tāng walu i le taia o nei.
Timber one to appeal was full 1 minute tele with I'll fit on later now my phone to Genui to the phone be on Dublin and buying on to the phone yeah my way for no so I am to I call about Talofa to Ilanto Lelo or Fabian Mafuta Chen and later Faith Mali Manusa and for make to win like the Broconi is buying a little tele. On le tulang foi ya olo yai la ngai mai nga luenga mai solomoni no mai fana blanga telon le va ya solan to ya va sublubu le yo on ani se fara o mensa on tu ma on ti ma university on ole wanginga ya le fa un ka peneta no mai ale nga fono mo fa un fa ina le to fa wa on ta puni ya onga mo le va ya so sau on olo fa mo wina pe le tulanga ma ulunga Ole foi numera ina tau ua a fia ele fa ma in fiva o pona ivi bole tenki fiva tau longo pea le seifo maloloina ta ua tele le tatu ngā lua fatasi bisinisi habina foi mta ngā lua ngā sensele malo ele tulanga o le fa maina o lo toa ia mafale fai ngā lua ona le tau tirei pea o nisi no whanga o lo o moe ma tau tu fuai le ni setanamu. O le isi vaenga tau o le lava fo e whamaratu le seifo malolo ina mo a inga o no iai ala tu la fo i o whala. Ona o lo mai tawina la au le tele ina a whai e timu. O le whala o le whala e toa i le sua vai. Ma o ina la o le a tau tu fuai le namu ma ono fa benan fa tele ina ile initiati le o maia le fa ma ile nei on tenki fiva por fiva pona ivi o le nga luenga la fa fatas o le fo ua tano singaina le matanga luenga wa onga mai so fa ya onga ele tulanga o le nga lu fo ile fa tino ino assignment ma homework mai se la vola fa na laite ina ia fa pena o nga lu e pe ma fa wa le tulanga ia o onga le fa na ile fanle no wingo tatu tela no ho ilele ya tatu te pa tu ho ilele ma tatu te fo i tu te mer covid au tau mana tu ale to tele te mer covid ya nga yele ko nga me ho ilele o lo ya lu o le maku e avele le mea onga o mga fai ngo mo ni le ya ale o le na o fa nga le o telefon di sen ma yele mea onga le tama i titi e fai ya ona fa pe na le ona fai ya mo te mo moli ya wa fo i tu langa masani o le tāua le nā o le tātou ia maafutanga ma le tātou tala loa atu o le tuepi ma le siu fongo Samoa o le tau wha manatu le nā mō tātou ona o le wha maini nei ua o mai wha mōmonga a le tātou soifua malono ina e siria ma le se lau cases po me tā upu ia o i lātou wa a fia i le wha mai o le tenki fiva i vai aso taitasi over 100 cases confirmed per week. O lona winga, ia o se tūlanga vo ilele ele o mamala, ele o se tūlanga mamai le tātu vai. Ia mano noa le silsila mla vai la tino. A o se tūlanga e aon avi ei le tātu wha mua ma le tātu wha mafa. Ona o a fianga na pe o na tāua. Ia on le a fianga tele lava o le wha maile nei o le a fiai o whana witi. O Luis Fulano minuta o ta aile tu la fitu o le afo le fitu o le tato pesa se folo o le 2AP po le 2AP top 10 music songs ia ele eva mai ma le mafuta fa fo mai le tato tinu le neita vo a o mai o le rita ya o mai le tulanga la visinga o por glame o fanga solo a ela utala le tau fa ya tu on tato se tu le ina i tato fa fianga o se tala foi le fa malu se au mo tatou li tai ao mai le tala awane i o tatou tu i se vala au mai awane i tu i se tau vala au mai a te oe a fai te whalongo atu o le tau vala au o se tau vala au foi le e pe e ta ofi ai oe i lau sa valinga na nai te sa vali e i le mea nai te sa vali tau na e tau nuu ai e te tau nuu malafia fiai mai lan fautuanga tātou Talofa Samoa nei tae awane e tuai savali oe te pa iluma a ngai whaawaulau savalinga o le a whapenau ne taunu umanuia aua ne i e tu i se o whaalave lave ma tau vala vala au atu i hata oe
o se mafufonga whawhengo fie. O hoi nei atulo hoi pe a whai e ta ua le vaenga lea i se whauinga ina whawhengo fie. Whawhengo fie on te mala mai le whau ta ua le Talofa Samoa le ta mo oi. Mo le whamalo si mo oi. O le se itulo wa o le meola nei o le tai whau tulo le whaafonga mai la tulo. O le meola nea e se ia ma le ita le meon mo le tangata. Ai pe e whaasanga atu ia te ia. O le ala te whai mai le la fo i le whaamana tu man le whaamalo sia le Talofa Samoa. Ia whai me se wha te ta inga. O le tai whau. A whai e te savali antu ai o wani le tai whau i ante o e a e tu e whaafito aili pe te tu e whaafeilo hai pe i tau ma whai e te alu e fo i lele a nga i te whaasangasanga nga i le tai whau. Te ilo o le me tupu. E umaa le nā tai au e tu ai lava. Awa e whai o lau kau ma whai aku. Ala e fo i e onso mai. E ke kau ma whai aku. Ala e o mai a. Ai te ilo o e le lau me whai pe a whai o wani le tai whau i te oi. Ia e savali awang e kilo. Ke lo e lau tala whatu ia te oi. A whapene i te savali atu le awala la e ho tala tai whau. Ai awane e te tile pe tuai. E o wa ngase. Te ia te whanonga atu o le toi o. Ai a whapene i la e te savali atu ai o mai le tai whau. Ai e whaasanga iai. E umale ngā kai au maa luai lo taimi. O whai ale lua ka unga ringi. E ke kau kangwa kui lalo le maa. Ai a ki le inga sau. E ke kau la a kui ai. Ala e vo ia la mai. Maa ki lia ia o ngau ma kau wala mai. Whapena le soifuanga ma le olanga ma le whamanatu o le Talofa Samoa le nei tai au. Ai. O lo tu ma e toi whaasanga iai mai e malo ma fau. E ke kau mawhai kali e kuai. E le ai sau me mawai. E te fiu e te savali. E te tua ia i ma te ma e staka i. Ona foi. Leo e tu e tau wha a whelo ai ma tau wha a wheto ai. Ma kau kali aku le wala au mai ma le wha la vela mai ate oi. Ai a whai e te whalongo atu ala e wha la vela mai o se tau wala au voile le e tau tau whiowhi ai o le destinations. Mo le mena nei te alu ai. Ia. Ke rola ukala le whea kuia oi. E ke savali a ke whalongo kau wangasi. Awa o lau tali ai. O le ati li ai na o na whai mai. Ma tau whiowhi ai a oi. Ma kuwai anga e o le mena ke alu ai. Ole fa malosi na Talofa Samoa le tau mo oi. Apena na fa funga mai le tau tu mo nanga ale tu e pi o le siu fonga Samoa. Na lo fa lava malo le siu fo mo mo le langi mai la tau fa pena na fa funga mai. I le tatu tu a i le nei vanga le tai ao. Te atu sina fa fianga o le pona ma wai tala. O a fai i langi le fainga malanga se tasi o tonga tau ua musika. Te lelo na sao. Te lanolo i mene o musika. Te le o le sao la fai musika ni mene o ala leo fa sera lau pe fona i le tatu tu e pi. Ea mai se o lau fa fonga. Ea o na pola lena ma wai se fa amtalanga. Ea ua fa pena o na maliwai se tasi o tonga tau ua musika. Ea Fiji. Ia po o George Vekoso. Ia lo na ingona na. Ia po Fiji George Vekoso. Ia le sa maliu i le po na po. Ia te le nisi o wha maisenga. Nisi o la tau o wha pena o na misia. Le neifo i tamali. Tele lo na sao. O le tele o na sao o Fiji. Sa wha pena o na liwa inai le lonto mawhatia. Sa wha pena o na liwai le wha noa noa i le fia. Sa wha pena o na wha mali ai ni le ngona uanuti momoia. Awala ukala sa pese loa ia Fiji pese fo ilele so se fina a makalo lea o nga sa ilalo ya masawa ilalo le loko sawa ilalo male toto a mantalo lea o na sui a tola ngona mafalo ngona ya ole saura na ole ni tangata fa fia o le si ona sa tawa ya ole momoli na to lea o ole atunu u Pasifika ile lano langi ako fa longo i le tangata nei ele ngata na langi na pese Samoa e ile pese Josefina ma le pese na tawalanga Solomona ma isi pese Tonga a ole ngoa fo i pore suan fo le tangata Fiji tu sa ole walu atu ta wantu ile lano langi ya o ia e sau mai
Pelono winga o se tasi le on passa le Pasifika. Le ua fai langi le folanga. Ia, tatu se atu le whawhiwhanga mai a Fiji. Mana tu ai lea foi a wauna le Pasifika. Ia o se una foi a Samoa, wa o le Samoa foi le isi tu o sunga a Fiji. Le tau alanga a solo mona e whakatata I le alofa e le mawhai e vai e te leona tine a ese o le uo I a so uma a o le uso I a so vale na ole Samoa e tua ile
Se o fonga marie o le sunga ya chung chuve konso po Fiji wailonga ya le wa fa ilangi le folonga be ona ya le pona po o se mai le valo wanti ya to pi le wa to lus fulona minute ona ta le o le valo se atu le si fa fianga o pese se fulu ale 2AP Nato and Brothers lilo mai ya va ele fengo fie
Ole maputanga ua faale manuia
Le maputanga walu pasipa Wale asa mafamisa bisa Mapasala la wele na pamar Uau mafoile la lolole umuluau Maile ai se tupe e mua mai ai Talo fai mai ua faatele ai Ai pe ai se ana au mai ai Male ano polo na safai Patali mai ai nga po pa pepea Ule ile o ai o peopea Ole fai pepa uana ole fa sia Ai le tau tala sa o le talia Le maputa na ualu pasipa Wale asa mafamisa bisa Mapasala la wele na pamar Uau mafoile la lolole umuluau Sa ili awala e faafoi ai Tuli mata ini mea le angai fai Tangolo ile telefoni mini ile ofisa Osi o tamata e paia isi o talima Paatana o ese loa lava male fale Ai leilo a toi titi tau nuta avale Talofa ua ave na te leilo a ina Ole ta avale na telefonero na aina Ame voi palagi fai nei telefoni Ua paanga e fai ai tipoti E o popongi a mea fai ki nei e tunu E ulo ta utu malulu o si o ta ulu E ulo ta utu malulu o si o ta ulu
vianga mai le tamatai o eme tala e teru mo le vesera hea o le siva mai lue mai. Ai nawa tole par tebele 1 2 Peter so be luto ta na ta le to live valo se alto le se to pese o le to pese fulu ale 2 p na le ta mai il o pese le ni foloa mai fa le lima mo tele se la fai o ponu pan tawa.
How are you? Oe le pare la lana, o mai oe, uia ngā mea pa mai sa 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 a, ai vai i ka ngaka, lai waka o kakala, vai a kuia i ala le ua paro ngā ba a, aua ua le ngā fia o ka ngā ua pa sa bidi bidi lo whakapaka, e o fo i o la balaba ua e le ke a pula vai ka ngaka, ai alu pea oe ngai whaasa o lau maa ngā ba. Ore puka, ua e kiringa puka, e leilo mai la mai makai lau mea ngai whai, kai mai su meo, vai le apa pukango, whaaku mule lei e kali e lo lau alo, ale mawai la masau ki au lo ai nga o lo ai la makau oko, ko anga oe e kakalo inga ia pa ale vale mapea o waso, e le lei ole o ki ao la e koa ole lau alo. Ofisa, wa mai oe, vai lau faa kama ke umai au fōringa, vai ilo uso, ngai au au kapa, o yala valenga nga ke koe fo yala baukala, a ke umai ngei pese a pakasi, a ola le foi ua koe mai, a o a foi ngei mau vali o wali vali solo pese papalangi, a ola le eko kololanga pepele sabali. Oe le api pasi, o a mai oe, fai ke la vai le o vai lo kai oe, vai lau pasese, nai wako akele, ai wama wai foi male karakalango i le kenge, ai se whauku ai supo kako, fai makau ke kuli i le vai, ai le ole wha moe moe i le whangu mamongi e ka e le ai, wale a wala ole pike ua le kumau foi so ngale lei, se whau kuange pea i ngai okei. Fianga mai le sunga ya lo lima paila te terrible best la le ko e le fale la. A dala fatu le fale la langa i le o matu u ma le se pampa ya mai se ya o komiti tina nei va ngol tai ao ya de lo ho la wa ta pena i la to le a fa pena na nga ni ya wa fo se ino se i tonga ya mani fale la langa la to ia ia ale komiti e bill masen yai taununga le tātou pesa se fulu o le 2AB le vai ngoni tai ao ia season fa popong ela sing fu la so sau ai o le watal valu isbela fa fonga le tobinatu o tātou telefou mai vai fanua. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o le awa aia se whalea o ngā fōu i ele ele o tufulele, o le ata leo taulele ua wawala mai, o le whailonga fōi o le taunu o le wha moe moe ua lewa na moe miti i ai le awhiu anga, o le ua whaapa ia ina le ele e tusalana te le ma le ono anga ele fitu eka, o le a whausi ai whalea o ngā mō whanau. I le whaatara noanga ma talafou mai vai whanua, na saunu ai le awhiu anga le teitai whanau, o le komiti i amata a wha sa eni le atupu e. O le tasi leo manu lauti o lo i te tono fuafuanga lo luma maua le awhiu anga le nei, na saini e le tusanga lua whelua se furu mani tolu. O le tino mai o le fuafuanga, na toe whalelei ai le vaita e le awhiu anga, le ua whaifo i mamata anga i lona a ai,
Ele ngata ilea ole iai ole vaitau mafa, I vaenga ele ia o iai. Ai ole vai asole nei, ua a matai la asanga mo le langolango ina o le soifua o ina o whana o le awhiuanga. O le fesoasoani lava lea I le maua e whana o Samoa o le poto saralau. O tā pinanga nei, na tangi lava I lima, e peo na saunua le awhiuanga I a mata a wha. E le ngata o le whale a onga preschool, e iai ma le whale a onga o le primary school. O lo iai le wha moe e a fo e te tauna wha atua e fo I ma se computer lab mo le a onga. Ia e iai tonu ma le malai ta alu. Ia o lo iai ma le fuafuanga e wha atua e ma se hole la poa. Ia awa lava ia fuafuanga aro mau le ale nuu nei. Ia awa ia awa suinga o nga le tau. O lo iai le wha moe atu la I main wha fitau li suinga o nga le tau. Ia o le whadeptanga lea mo le nei nuu. Awa e mamao mai ia mai le ngata I whale. Ia wha pefo ia pe e senta o mai le fioanga nei. O le suaino le whanua, e se lau lua se fulua feta la le se leni sa whaalwina I. Ai o le temi nei le itusia ina to le whalea unga, ma o le a ave fo I talo sanga inisio kamupani ma whaala putuputunga mo le wha moe. Na saunua fo I mata a wha, o le tūmalo le nei e eita le ni tau I talonga, ai e leo iai ni malaita alo e wha atino ina ai. O le malae uafuafua nei I le whanua le nei, o le a talia I le mana unga. Ua sainia le malianga le vao le afio anga ma le kone karate, o le ana whamananga adwenga. Nei, sila ma vava ai. E le fai ngo fia ngā ruenga o lo fia ngai ma tua. O le tātou nu. Ia tātou rali harum whanau o le e a onga. Vava ai pēr ma vava ai pēr. Timu ia la ina. E le ngata I lea o matua. E mo mori to e a ami. E le fai ngo fia. Nā o tau sila fo ia I le. I whale a onga le utuali. Ia o le whale a onga le sa tau la mua I tātou. Ia betai, ia. E leo tu sia I tātou. Ia, o le alama tātou ngāru rue tau whai. Ina ia fausia sa tātou whale aonga. O le mafu anga nā. Wa, e aisa tō whā ma sa whau tau tanga. Ia, e ao lava o na tātou ngāru rue. E fausia sa whale aonga. Wale o ina o alam whana. Ma ia whaingo fie mo mātua. O te fulele o le alava ua tino ana tinae, mo le manuia lau tele, o na lava tangata. O le whinau, o na sai ma le whaamao ni I taimi o tole ninga, o le tauile o ngā ruenga ni tau mawhai iai ina ia au sia se tūlanga mawolunga, e le ngato le tāpua inga a inga malea tunu u ai meisio le miti, ina ia maua ni pine aura mo Samoa. O le langona le fia ma le whaatau wa ai luma o le atua ina ua whaamanuia ina niso whanau le taalonga le si o me mafa, I pine aura ta I tolu e peo na whaamanuia ina ai, le li o John Duffy ma le tamaitai o se I Towers, I taalonga la I te Pasifika le ana whaatino I palau, I le tausanga nei. Na whaailoa le tamaitai a se ine, I le whelo inga matala fau mai vai whanua, o le nei taalonga ele I mawhau wina o le aia fia iai, ma ave ai o ia ma ave fua le atunuu, e peitai o lona uso na tua lalo ia te ia, ina ia whaamalusi e whai le taleni. Mo le sirafia o le tamaitai le neo se I Towers, e se furu ma le fitu tausanga, ma o le uso o le tasi fo I tamaitai tauta ua I Samoa, I le taalonga lava le nei, le tamaitai o whianga I Towers, o le taimi mua le nei ua aua ia le tamaitai a se I taalonga la I te Pasifika, ai ua mata ina ne taumawhinga, ma wai pine au e tolu I le mamafa e fitu se fitu kilo kalama, I le vaengo tamaitai. Na fasiringia fo I talafou mai vai whanua, le taule ale asa ia mawaina le whailonga whaapitoa I taalonga uma le Pasifika, I le tupau li I mai a whailoai, le langona whaanga e tia ia te ia ona nei whailonga na ia mawaina, na saunua John Duffy, o le naunau ta inga sa ia te ia, ina ia mawani pine aura a wale tapua inga e le ngata I lea o le tawivi, ina ia si itia le tūlanga e o iaia na tau mawhinga, na ia saunua foi e le eni whaafita o leo le ofeangai ma I la taupau lava o le koleni malosi, ma te talo I le atua e fua I atu le malosi, o le tāsira nei o whaanga tama I Samoa, ua angia I le fua le atunu u, e le ngata le Pasifika, ai o le lalalangi a toa. E faulo na ofia tui whainga whaapolokiki ma le tau ai I le tofi whaipule o lona I tumalo.
Ai ua muli maule fionga ia mata afa sa eni lea tupu o le loto mawalalo, e languna i le toa le loto e tūlai. Na ia sau noa i le whailoa inga matala fau mai vai whanua, o le tausanga ea feiva se lau fitu se furu tolu, na ngatai le sa watu o se sui o lona fio anga i le tofi o le itu malo. Ma ua iai fo i le loto ngatasi, o lona fio anga o tufulele, ua o i le taimi ua ala ngā te tau wai le wha aua wo le vaenga, e tawala atu i lana fionga. O vaenga te tele o lo sila sila i aipe atu si a au le to tele o le itu malo o sa nganga numero 4, e tūla i mai lana fionga le foe, o le wha le leia leo atu ina e te tele pe o le eletise ma le sua vai. E le ngata i lea o le itu tawa o unga, e pei ona iai le wha ama i te ua a mata i le ngadwenga, o le whalea unga i tufulele i le neiva iaso. E le ngata ia o ngā mata, ia o a onga tūlanga lua, ia o Koris University, ia ma o ngā whaauau, o le nganga ato le fufuanga, i na i fisota i le wha maa venga le ua unai me le sa mō potu. Ia o ngā fua umai, alo ka whanau umai ia la o ngā whataitai se ia pa ia University, ia po o le free grant, le uwha ingoa i le sa mō potu. O le tūlanga fo i le miliona. Ia o i ngā lewa ngā waa ai, ia i lato ua ausia, ia a o ngā maulunga po le University. Ia e se 4% leu wha nganga mai, ia i le tato tupe fo i miliona tala. E wha mtu mo i lato e ausia le waa ngā University. Na ia pa ia fo i le tu tau komiti tu ma le wha tawa ino vai ngā wha le nuu. O le tasi lea wa fiu anga na mata ina na teu ngai le vaitaimi o le whanutanga, e ta itai o malo le taupulenga, i le tausanga lua whilua se furuma le wha. Ia wha marusia, nia lato wasi singa, ia ka koe fo ian me kuai. O le kulanga o le ngata ilea. Ia ngā lulu e wha atasi mari, mwhai pule o a fio ngata itasi. Le ngata ilea, ia o le tūlanga fo i mantua, i nei lo matou sa nganga wha. Ia i tū fo inga le o le taipe o le talatu. Sila fia iai o ngā ele ia pe o le whatitu, o le tofuola, e ile vai tau tofuola. Pe o i le sa to ai tau nuu mai le au sore o pa ia tea po ia lala. Ia naola ila ngā aso Samoa, o le pine wha maura tala. E isua whai e lua, le tono tufureli. Pa ia tea, ma pa ia lala. O le isi tū o le tū tau talunga. Ma e se fulu tau sanga o tau tua lea fionga ia mata a wha i le ofiso tiute. O na se elea i le kamupani waa a le PFM Brothers, ma au na i mole lua se fulu tau sanga. O le taimile nei ua wha au ngā lavalona to mai na maua mai i le ngalue ai le ofiso tiute. E wha atamu e aila na pisinisi, e nafa ma le kilia ino o loa e au ina atu i atunu i fafo, pe au mai fo i tutono le atunu u. O mata a wha mo le sila fia o lo tau ba i lalo o le wha amalo le vaenga wha upu fai. O le Samoa poto, ma o lona fina ngalu, o le alava le tali o le a au mai e le atua e ala mai le whainga whilewhili ngā sa nganga numero 4. O le a i talia, i le loto mawalalo. Talofa mo le nei vaenga le aso, manu e tele fuafuanga o whianga i ma le atunu u. Talofou mai le vaengo talofou fo ira tu le sunga matawi na sa ko sei sena fa poponga i le tulai lima i le via fiana nei. Ala mfai ona te fa fonga i le tulan sifuru le lua i le hawauli.
le te mo ti le tu pi le vanga le taiao o le o 15 minute le o te ai le tu la vanu ya fa tal va tu te fa malo atu fa fo mo o tatu tu le ta fo taiao le o le so for le ta lo nga lo ngam fa o nisi ya me sela bo ni so nga luenga ya so fa nga luenga ya ale malo ya fa tal va fo ya tuin malo lu silo le taiao malo fo ya le pale ya le wa tatu tenu mai nei tai au ufa malang le leo le tua ya mo fai ai ya ona tatu o le mai le nei tai au fo se tai au manai ya se tai au fi fo yo le for raile yo e fai un or vai aso te o lunga tiu te manga luenga le nei fo i vai aso ya in le danga luenga malo fala tonga mai ko penal tatu malo ya ai fa o pe ai ni si o tiu te mga luenga ile afaso ata ya o alvainga foi le o company business supermarket fa le o loa ya me se foi ni so fala po tong to o tila to ya fa malo atu ya me se foi o le fa nau ya o pe la so muli ni e fu ya il fa si langa na mai lana ele afionga ile sui palmia tausi ya pol palmia tausi acting prime minister le fionga ya tuala ya male afionga ile officially o pulenga le mtanga luenga wa onga manga no itulanga il fana wa onga fa malo le usu le atunu malo fo le tawata le wa matalia fo tiu tu manga luenga nisi ole tato watunu o nisi fo yo le foto a mateliva ya la le sito telefo ile iyo fia usu ala usu la sfarele ro popula ifo tilo ifo ifa alol fale fa me o isole thank God it's Friday fia mai oi ka fiola e kusal mafu fole se ile sunga fua ka fia popula e was sfarele le ala was sfarele ya onga ko ka ko vela il fa ngol vaiaso ya vi ya pele tua iyo fa talofa ile foi ngalwenga le falolofa toanga ina oi iyo no le stai miulu mola fo valu le ko se toi tato Talofa Samoa mo tato programa ina ile falolofa toanga oi mana ya lau kalima ye ta fili la inu lantina la inu lan saola ngala ye ta fili male livele o le usia isaia isaia lu teru na mafutu mena ya fafta yo lo wanga le fo ia soke ya ma greg la tausi fo yo ya one me ma sani fo le sei ya sa usu me al ko luanga ingi ya la wo tili te va ya to lu ke go va ya ai ke roanga o se kongu foi a kangaka nge so foi ka fili pepi ape fai dai ingoi malangi o sa wa le femi ya o le por kala me masangi ya femi ya por kala me masangi ya nga kwa fel por kala me ko o mai ai le na o ia mala o mala tu le ya fai o mo me o pankeke wa vola le la kai fol fare ke po avo le manga ya foi ngai vai ke oisole ya no vinga le que le se causinga lo fa kali mai ina ya tauso ia mai ole io le fale lo fatto e fale fatalo fatto il pulenga me finga duela io ai mai se atalo fa initial malo le tuno le fatto atau no mai nei le vaveao ia ai mai se foi po nei le taiao ia po le po ya tulang foi o le balanga mai asi mai ya le na foi ponisio fa la velave manisio fa mo tele talo fa tuai ya iso matuai ngai nai i fa foi i se ya le fionga ya le sunga ya anko le mafamika ya nisi foi fa mo ngale na fio me foi so matu to inana ya me se fio matu ai ngai na se ya fa talo fatu e to filautina me se fal valu mikael tupai me matu ai ngai na se yo ya wa ta o le tulanga le o telefo le la vai le i tu fo ta tu lo fo no ni si sa fa pena no malanga mai wa le fa mo le kalisi tisi yo ya ni se le kalisi le ne ta bulunga le sa ya le ala na mawai le va ya so ato ya le ua mafai ona mawai se mafutanga mainga ya te lope lua va ya so le ua fa pena ona fa tasi mainga wa le me manino ala to ia e inisio ona i
inga fo mai so nei sunga fa fenga ia o le sa fa pena ona malanga mai I fo inisio polo keti fo le mo la tu ainga po le fausi o se fale me fa pena le la mo le ia no ina wo mai al conference le kalesia ia fa ma lo atu ile e kalesia ia mai se ia o le sunga fo I le president o le kalesia fe lo tusi ia ma to finga ses ia ma lo la va le nga lue ia o le afa pena ona se atu nei tatu fa fianga le vai ngol tai au ia stay mi ona so tai mai lea o le fitalenga ia te fili ia tu sai ma le tatu programe fa toa ia ma le vai nga fa toanga ina I le falolo fa toanga ina I tele pe ona we toi le tatu fainga luenga ina wa tule ma te bla wati luas ful minute le wa te ane ia le tula ia valu Si le pa, oh, ma, si
fianga o le leita au ina ua te tasi le minute le tona a fale o le valo. E le ute mao na konosile o whasalonga tuipi. Ia i le tātou vaenga o lo whapena o nei nai le tātou fale lo whantoanga tu sai malata plaklame. Ia wafo i eni so whala wiloa. Ia mo le nau sirwhipe o le tātou tino o le unanga ma le tutua. Ale tātou fale o loa. Mo whātoanga mawhainga whaiba. Wa ule kapeteni ole waa Sa uiloa e tau tua lo uainga Pena mai lo le uta ma le tofa Pa a tofa ma sabalianga i luma Saula ia taho e Vai sina ata to e talamali Ma vave umai lo mai ma mea tinga Whainga malanga o le kapeteni malana au wā Wa'u o le fue ma le to'oto ai o tō e pele lo uroto Nei malo mai pita o le lalolangi Suia mea umai le ola na whamao Lawa te whaataro whantu le whaafonga mai mua la tātua tunu o le nei tai au fau o le asofa raile nei lua sulima yulai ia lua fe lua sulima maa lor so i whomanuia maa lo le usu ia ngā nuenga matu te tau amata pe ona iai ia le nei fo i tai au amatanga le whaingoa vai aso ia sila mali tātua tunu o le ua tu usawa tu tātua whaasalonga ia i le whale o loa o whaatoanga po le agriculture store ia i nei le nofuanga nei vai tele ia vai ngai pe ona ia tātou whaalau loa masani ia mai se ia ole masani ia tātou polkalame sua tu le sunga Craig mai se le sunga ia sokel tātou official nei tai au ia lea ua tātou whaasalau atu i le tātou whale o loa ia ina ia manino ia matali tonu ro tātou tunu e sawa tala ia o atu swaenga siam ma whaalau loa atu tulanga pe ona il tātou whale o loa lato nanga morning Craig ma lord soi for manuia Ia, tai manuia, langi matafi vo ili nei tula o tai au. O le Talofa matani la wa tātou proklame, i lona whaopoponga i tai au swel te tasi malwhainga pa anga tātou ala whatsalalau. O le siu fufonga o Samoa po le tuaipi, ia renga te lea o le tātou ala atal TV9. E Talofa mau wholofa tuai, ia e whaelo ni leo whatawaa ma fonga ale pulisiri malo pulenga i le ngate lea o le whainga ruenga le whalolo o lomo whatoanga. Iona la lai tolu i Samone i le ngate la lai tasi sale lolonga. Ia le lua lo tautua ina ia le motu nei polu ia le la lai fungale ia le ngate leo tātou la la utui vai teli e Talofa atu mau wholofa tuai ia tātou porkalame le ngate lea o tātou pa anga masani lau sunga whatua ni tula tai au ia po lau a fiong o whai mfonga tātou porkalame e Talofa tuai tātou pa anga uma le ngata o tātou pa anga le au atina e o la auto le atina e o le au whailafumanu ia o le pitola au fu matolo masani na sian ngata i fat ia wa matolo ia samia e Talofa tuai tātou pa anga uma ile tapisa i o le tulanga lo ia ia tātou vaenga pau whaifo ia la tātou anama taulo ia ta pena lan whala o lo whatu anga la tātou fo ia puru malosi ia si tātou osfa ia ta penanga ia lo ia ia la sauta ma lo manet o le na ofia silia tulo sunga Craig
ia tulanga wa le wa swal val mal nei tai au tatu por kalami ia le tele fa la uloa iva mai Father's Day special ia mfaina fa ilo fa fonga mal mai mo mai tatu tu tulanga ia ua ia se mana tulo lunga po se to fa fo wa umona liu le to fa le pionga le pusiri mal pulenga ia tulanga lo ia se fa mama avenga tatu company ia e ofo tuai iso tatu tunu awa ole me mautino ole sila lava le company lo ia ina ia launga tasia ia oile fai pisinisi au tangata te to tasi lava ia le tulanga lo ia tatu lo e le fa pito ngafa ole titiro ia company ina ia tutusa malaunga tasia i tatu uma tulanga lo ia le tau so fuanga o tatu ia a o ta pena la fa lo fa tonga ile tolu vaiaso o lana fa laulo ia mole sa tama wa ma ko yo oktopa oi alela se la kala yang fa lo ngoya mana ya tolu vaiaso tanto fa laulo un fa luina mole Father's Day special ia por promotion un fa luina o ilato uma ile tulanga lo ele tina tanto au fel of man o lo wa ia se fa mama venga wa upule lo tulim tanga wele tunu se fa mama venga a o se pa a o se fa la wilo fo ina ia mafai ona olato mo se avano e tu va mai ia tanto fa lo ia si tau lo ia tanto lo o ia se upu fa pe pa se fa la wilo a o se fa mama venga il tulanga lo ia tanto lo o le upu fa mafa tanto lo fa lu na temni amata mai lava le lo titi se pa ia le lo tele lo mau tunu fa lo mo fa to anga o le upo fa ma fa o le anangata best quality o upu lava ia fa ma to tinatu tu langa fo lo ia tau lo fa tau nai o le tau e talafeunga mo tau lo ia i tu langa lo ia to lo o le affordable price yo vai nga una ia we idem Father's Day special Father's Day special tu langa na lo ia tato fala lo o ia terminate ia se temi ono to sila le I vai nga umo tato lo fa aluina tato falo lo fa tonga ia pai fo ona vati fa mama venga mo tato tu le ngata ile fa ila fuman a tamala ia ola ma tato fo lo tato ia masini fa ona poni ia wa awina mai le fa lo fa tonga ina ia le ngata fa ngo fie ile fa tio no mero mo au ngalu ia fa no tata no o ia mala o ia paanga ia po so waloli po so walo tamata fa ila valia ia fa ia tunga wenga le mana mi se ke au finga wenga tede ia wa ele ma fo ile e fa singa wenga ia ai fo ina se tau i dia fa uti uti tata se ring au fa ila na mai fa lo fa tonga ni fene no fu fa o ia ai ngata ile ro sunga fa tu fa fina fa isa o ia pisinisi tau am tamata o sa kon karakter video ia ke la kwa o ia nga su do ma mo tato lo yo fa ngo fi e tele tu ai nga lo fa lu ni le ma ai tasi le ma em fa yo no lai de o lo ma le o lo tala fa te em fa yo ne fa nga ina le ma o le tima e ti pe yo la masini de se i lo le ma fa nga ile ploa okay ona se i fo ile ma atamalia fa nga le lon mo po tato mo va toso a mai a fo ile pe va pe lo yini la auta tipi fo yin ile ma ala valeta si e ma fa yo ne fa aluina tato change so po tato ile pa nga ile tasi la vale ma o tu langa na lo ye ba nga fa ngo fi mo nga yo inga fo ye fa nga ino tato machine fa un por o ye tato fo tato ye malo ia o tele na vai nga pe ona I tato fa la wiloa a fa taua pe ona sauno atu le sunga ya Craig ia o elemeni e tolu e pe ona nga ia le anava fo ia le fa le lo fa atoanga ia o fa la wiloa o le pau fa mama venga moni la ai te tonu lava ia I vaenga ia pe a e anga I mai ia e faila fa tau ia sau mea lo fa tau tina ma fa nau ia ka ngoi fa surprise le to ina fa surprise le to ina I se mea lo fa ananga ta ia e pe ona fa ala lo atu ia I le tato polo kalame ia I le nei vaenga le tai au o le si vaenga mana ia tato fa lo lo sunga fatu ele na la au tu vai tele o lo mo fai ona nga va ale mo tele sala fa tato la sale lo longa o lo mo fai fo ia ona nga va tato la fungaling ia potonu taulanga mutulanga femlanga inga fo ile le atfale ali di mele tuali pata tasi lava pas na mai lava no fo taulanga sa va sa o falo lo fo anga ta fa pa him fa sanga I male market fungali ia o ina na tato la ni tato la na fa taulanga mo fe inga fo ia femlanga inga e mawai ia tato o lo moni no winga lo saunoanga o loia mawe vai tele e fai na mawe fungalei
Moni la. Fai na mau sale longa. Moni la o tu langa na o ye wa o nei vai tele tatu la au tu. O mfai on supply na tatu fa lo ni e lu. Ele se me popole tatu muteli sala fai. So lava se vai ngai te fina ngalo iai po o loe te mana o mia so so ni fa lo fa tonga. Ona tu fo lava afa pe te tau nu tu tatu la sale longa ele o mau ele te mina. Ia ele se tu langa la sio ai ua umai fainga fa tonga wa ele o ye se vano fo ile fa tu umita tu stock ia tatu fa lo. Ia ia le te mi fa tu na cha vano pe na o se aso te tari ai. Ia mfai ona totongi la oloa ia ona tu ina mai le o ka mai o isale longa. Ia le la nga e tu nei ia tatu supply on time lava tatu vai nga ia ina ia awani e se talinga i tu langa lo e tatu oloa. Na lo va tai. Ia ia me tu a koe. Ia leo le ase e atu lo le sunga soke. Mo le fa ala uloa awai ia e o ngata si foi ia tatala ia tamu fai fa mtal talatu. Male sila mal mai mo mai el tatu tulu. Ia i o loa nei tō laula watu soke. Soloina il taimi nei ia pei fo i ona ia fa te inga ile tu o tatu o loa mo lafu manu o lo fa nga solo ai o tatu fa pitoa ile asa tama ngata fo ile ia mo la tu la volo of mafai ona ia la tu lafu man ia o lo vano sili level nei po lo vano a tau nei mafai ona e fa tau wina se o loa i se tau matua i pa u lava lo si sile male malo tatu watunu yo tatu o loa yo matu luma ma o matu au tafa ia lo fa pion fa nga solo tatu o loa fa te inga ile tu o tatu pa povi ia peifo na matu tala no so o tai lungo tatu pokalami i tai au ia o asafaraidi taitas ile tu tatu pa povi le sa fa tawina ile tolu se lau 50 tala le tolu se lau valu 5 mita lona umi ia a olea ua fatawina ua na ole lua se lau valu se tala o fatawina atu mo taimi nei o tato pa povile sa 5 se lau mita 1.5 mm lona mafiafia le sa fatawina tu le mano tato watunu ile tolu se lau tolu se tala a olea ua fatawina ile lua se lau ono se fulu fatala le ua fatawina to le taimine ile mano tanto watru ngata foi le o tato wa le tolu se lau i vas fulu 5 mita ya le sa fatawina tu le tolu se lau 5 futala lua se lau balu se fulu tala te le fa mama venga fitu se fulu tala lona tupen fai ona to se mai yo la to tau masani pe on fanga solo er tanto fa pitoa ile sa tama ale ngata foi le o le tu tanto pa mo le tu tatu pa mo ia mo ila tofu lo faia ia le fatu angalo i lafu mo ia tatu chain link sa fatawina atu ile tolu selau lua selau tala le o fatawina atu wana o selau ono se fulu tala te le laval na fa mama venga mo tatu ile lua ile tasi inisina lona lauteli ale ngata foilea o le lua inisi ono futu mawalunga sa fatawina atu ile mano tanto watunu ile selau 5 se futala o le wana selau lua se futala ale ngata foilea oni si tanto ulo ia le tu tanto chain link le tu tanto chain link le wa tanto o mai ia o le tanto chain link le 5 se fulu milimita tolu futu ia le sa fatawina tu le tolu se lau 5 fulu atala aleo fatawina atu ile lua se lau valu se fulu tala ngata fo ile o tatou papua le sa fatawina atu ia ile tolu futu tolu se lau tolu se fulu tala aleo fatawina atu ile lua se lau ono su fatala ngata fo ile o le fa futu sa fatawina atu ile
tolu se lau lima se futala alea wana o le lua se lau valu se fulu tala le tu tatou Power Works le tu tatou Power Works ia le fo fanga solo tatou fapitoa il taimi nei ia pay for sa to lau wina atu le uso ya Craig ali leipea lau tanga i mai ai ile tu tatou Power Works le o ye taimi nei o le tatou idiafi nei le sa fatawina atu le maro tatou atunu ile afe lima se lau tala ia le o fatawina atu wana o le afe lua se lau tala lo fatawina atu ai le na tu ina to le se Craig le fatita inga tasi lava le ma e ma fai ona e fa alwina uma e o tanto o loane e alu i le ma le ngata fo ile o le tu tatou ploa o le tatou mo tu le pod mo toso e tasi lava le ma e ma fai o nga fa nga inai ia mo no fosila fia foi ele malo tatou wa tunu ar ngata fo ile ia ile tele mana no ia tatou o loa non fai ona le ma ngata fo ile tatou fanga va nei on fai on fa alwina le ma ono se lau lima futa la tau sa fa alwina ia le o fa tawina tu le malo tatou wa tunu wana o le fa se lau valu se fulu tala fa se lau valu se fulu tala ia o lo fa tawina tu ai le taimini i tu tatou trimmer ia tatou lang trimmer le lunga ma tu long hapena ia o lo fa nga solo lua se fulu paseni o to e sea mai o la tu tau masani o ni ngalo Samoa e ma fai lava ona e su mai ia ma fa tartal no ai fa tu fa tasi sa fa tau ia ma fa tawina tu ai ile fale o lo fa toanga i nei vai tele ia o te manatu o nisi na o loa o le ato toanga lava nisi o tatu o loa ia o lo o ilunga lava o tatu upenga tawhailangi e ngata fo ilia o nisi fo whaasara launga ia ele malo tatu watunu no wha pea fo i o na tutun matanga wina ia nisi fo i o loa o lo mwhai on whaatawina ia ai mole nofsile fia fo le malo tatu watunu o lea ua wha ngā solo lo tatu pa u awa ni ngalo lau ia sau whaatau ia wafo ia u whaatoanga a war taimine ua matua i mahalosi lava ia le sfaina ia e mea tua olo ia o tātou whaatoanga pei o whawhitau li sili lava le nā o lo whawhea ngai man au whai maumanga man au whai whaatoanga ia i daytime o le tele marena noa ia o mea tua olo i mawhai o nao sfaina ia maumanga ia a lea ua maua tātou whapitoa ia le asau tama ia a fio mai matala mai au ia a wafoi ia le whaatawina ia maoloa vanoa ne imisi ia taimine e umano le tolu vai aso to e fo i lava le oloa i lona tau masani o lo whaapea o na whaatawina ai ia o tātou oloa ia pia whaatita inga natu i natu le tātou pāpovi le sa tolu se lau lima sifurta ala ia a o lea ua whaatawina atu wana o le lua se lau valu sifurta ala mantua fo i roto tele le au whai whaatoanga ia e manatu lantou o tatou palo mo nei se pa angata o se pa o uma malelei atoatoa ia lona whaongaina ia malon talfe ngai manisi voina tulanga ia te lo Samoa ia onisi na tulanga ia lo ia tatou oloa ia ai to se atu tatou taimi ia le tofine ya ton Malo fa tai manatu na ua fa fonga sila mai lo tatou tunu ia ile tulanga pe ona yai ia le tele o loa tu ina tu tatou whalawi loa ia o whanga vau o moa vau ia ma o loa ia e au ngā mole i tu pāo tama ia mai se fo te pena ina loto i whale tono ainga ai e ai fo ia vaenga pe ona ta ua le sunga ya Craig ia o vaenga mo ngata i whale mo le au whaiwhaiva maua se e vae ia ma le tele o vaenga na se e vae ia a au ia o masini po mea manava ia mai tele o vaenga mo au whangota mo fo i kili ma so se vanga pena ia mai se fo ia le sila mai le tātua turu le tele o vaenga pe ona iai o loa tau e au ngā ia mo whaatoanga tina ia po tonga la aua tina ia e au ngā lea wa o stasi wane o vaenga tele ina ngā ima iai ia tātua whainga whaatoanga ia o tūlanga lea i le o suo o mea whainga ruenga e au ngā mo tina ia sila mai ia se whaataitai atu ele lei lawa whaataitai paingofia na malama ta toturu ma nga i mai lo fa tau na uta u le temi sola ia tulanga lo ia tatou Power Works ia po tatou masini fa ona pone
whaaluina le maa. Sila mai fui. No ta ua tasi le maa e whaaluina ia tātou o loa nei. O tātou masini lea, o le diafi. O tātou masini lea, o le ploua. Sila mai lea le tasi o le maa e whaaluina ia tātou masini nei. Whaingofia i lau taimi. Whaingofia mo ngā ruenga. Na ona suru lava. Au lava lea. Au ngā ina lea le tātou ploua. E mwhaiona e se i lava le taimi nā. Pea umon whaaluina le tātou ploua. Ia ona suru lea. Ia il tātou iliafi. Ia po tātou ting soa lea. Tulanga na lo ia tātou msini whaon po nei. Po msini alun maa. O mwhaiona whaatauina. Ili whalo loa. O loa mo whaatoanga. Ia o tātou masini nei. Ia tele lava o tātou Port Kalame tā ua. Ile se laulo tiuru o tātou laa. Tātou masini tonu lava nei. Latu lava ma tātou kava. Ia wāpui pui malu lea. Ia o lo ola maloloina. Ia a o lo tina foi. Ia mai le lavea. Le ise me te popole tūlanga umolo o ia tātou masini. O nisi o vaenga tā ua o tātou masini. Aua ne i manua le la au. Aua ne i ise vaenga i manu ai. Awa o le sina o vaenga. E whaingofie i mawave o na pe mate ia tātou la au. O se misteri o lilo na mwhaintu ina te whalolo o lo mo whatoanga. Iona o lo mwhaiona au ina mai best quality po o le tu aina anganta mo le whaaluina o lau se leni. Ia o nisi nao tātou lo mwhaiona whaaluina tātou whaptoa ila sata māla sunga whaptoa. Ia po lau sunga whaiona tātou Port Kalame. O le nei tu la tai au ia o se whafonga foi. Ia e whai mamu se le ola tunu tātou atunu. Ia i le si whafonga o Samoa. Ia tātou Port Kalame. Iona whapoponga. A se whaasau foi. I tai au o se whaile te si le whainga paanga. A le si whafonga o Samoa. Pole ala atau TV9. Ma le whalolo lo mo whatoanga. Ia e mai ate au nei. Ma lau so atau. Le ngate lea le whafonga tātou Port Kalame. Ia upu masani lava le atunu. Se sasi lava ia ia tātou lafo le aina. E poto lava le tautai. Ia ai se le nātu yama. Pa mangalo le leo i se upu wasala foi. Ia ole tau te mali i lau whafong anga Samoa. Ia ole tau mawhainga lava o se vaivainga. Ia au au nei. E tu inatu se wha maamla manga atili o tātou loa. A wala unofu sila fia. A ole sila mai mo fo e so tātou atunu. I tūlanga mawainga uma. Ia olo ua iai olo mwhaion whaatauina e le whalo olo o whaatoanga. Ai mai ati matone i whaamanuia tuai le aso. Ia mtapinang foi. Ia maalunga o tapinanga o le aso sao tama. Manuia le aso Samoa. Ia, o le nao whaafonga mai le tātou aturu. Ia, wa tawa lunga le tātou Port Kalame whaapitoa. Male whale o loa whaatoanga po le agriculture store. Ia, ile lātou la autui i nei vai tele. Ia, mai se foi. Ia, o loa umala vai pe o na whaailo. Ia, mo le sila fia o i nei vai tele. Ia, o lātou la funga le. Ia, mai se foi sale longa i le mo tele sa la fai. Ia, manuia telele a matanga le whaingol vai aso. Ia, ele fionga i le lipule mai se le malu le ufai ngadwenga. Manuia foi whaafonga mai le tātou atunu. A se swa puponga le tātou Port Kalame. Ma le whale o loa whaatoanga. Taimi masani na vai aso fau. Manuia le nei aso. Tau whaasifua.